Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel Mainan Yuk. Wow, lihat di bawah ada mainan teman-teman. Wih, di bawah pohon ada mainan ya. Kira-kira ini mainan apa? Ayo kita ambil. Wow, dan ternyata ini adalah mainan si mobil keren. Ada mobil bulldozer yang sangat mantul. Wih, ayo kita bawa pulang. Dan kita akan cari lagi mainan yang lainnya ya teman-teman. Wih, dan lihat di sini ada lagi mainan teman-teman. Widih, mainannya ada banyak sekali. Ayo kita ambil satu persatu, tapi sebelum lanjut jangan lupa untuk di-subscribe dulu. Oke, kita langsung ambil mainan yang ini. Dan lihat, ternyata ini adalah mainan si mobil. Bukan mobil ya teman-teman, tapi ini ekskavator si pemecah batu. Mantul. Kita ambil lagi. Nah, kalau yang ini adalah mainan mobil gandeng box yang sangat super duper mantul. Keren sekali. Kita ambil lagi. Nah, kalau yang ini adalah mainan si mobil full tank. Keren. Kita ambil lagi. Dan yang ini adalah mainan si mobil keren. Ada mobil truk pasir, mobil konstruksi. Kita ambil lagi. Nah teman-teman, kalau yang ini adalah mainan mobil keren sekali, mobil truk molen. Kita ambil lagi. Wow, teman-teman, kalau yang ini adalah mainan mobil konstruksi mobil beko. Kita ambil lagi. Wow, ada mainan si mobil gandeng box. Keren. Kita ambil lagi. Nah, teman-teman, kalau yang ini adalah mainan si bulldozer pemecah salju. Lihat, mainannya tinggal sedikit ya. Kita ambil lagi. Wih, ada sih mobil ekspor. Kita ambil lagi. Wow, ada si ekskavator pencapit kayu. Kita ambil lagi. Wih, mobil beko. Dan itu mainan terakhir. Wih, ternyata ini adalah mainan si mobil Salender. Wih, builder super power. Langsung saja kita bawa pulang. Jangan lupa di subscribe. Dadah semuanya.